Aquò èra la mamà que zo me disiá, de la siá memè, que quand èra pichinèla gardava per boasses de l'autre costat de la Boesa. Ah, qu'èra nascut de l'autre costat de la còsta. En gardent las fedas, trobèt dos canhons que li venguèron pels pès e los amassèt, deu èstre pichinèla de 10 o 12 ans, e los prenguèt a l'ostal, e quand arribèt a l'ostal, lo papà o la mamà li diguèron, mès, aquò èra la mamà puslèu, e diguèt, mès malurós, aquò a portat dos pichons lops. E los cal tornar portar amont, sinon, sans aquò, la maire e lo paire lo vendràn quèrre e nos manjaràn las fedas. Alèra calguèt tornar partir per boasses amb lo lop dins lo davantal e los tornar metre dont la los aviá trobats, la nena. Aquela mameta deu nàisser en 1920. Aquò fa que 1820. Aquò fa que al torn de 1830, 30, 35, mème, mai davant, qu'aquò arribèt, aquò. E ben, aquò èra davant que, sai que li agèsse los trens, sai pas. Los trens arribèron pas qu'en 50, 55, 56, donc, aquò èra pus tard. Mès de Valduent, aicí, del costat de Rinhac, demorèron pus tard. N'i aviá, ieu l'ai pas vist, bien sûr, mès aviá un parent del costat de la mia mèra que traversava lo vent de tota la nuèch, un còp, e i aviá un o dos lops que lo seguián, me rapèle pas. E començava de se demandar cossí, quoi. E l'ataquèron pas quand même. N'i a 80 ans enguèra que n'i aviá. Oui, pel vent, pel vent, aquí, que,